Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайлетаво йойла цунна. Къадарий тӀарикъат даржош, бусулба дин Нохчийчохь даржош, бусулба дин маршонца, гӀиллакхца, оьздангаллица, собарца, бусулба дин даржа а деш, къахьегна стаг ву Илсхан-Юьртара Хьаьжа. И эвлаяъ хилар цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча эвлаяийн дуьххьарлера билгало хӀун ю аьлча, эвлаяийн дуьххьарлера билгало хӀун ю? Дала кхоьллина хила долуш долу халкъ бусулба дине кхойкхуш, цу некъа тӀехь къахьегар ду. Вайна го дийна къам, гӀалгӀайн къам, Илсхан-Юьртара Хьаьжа бахьана долуш, цо дине а кхайкхина, бусулба дин тӀелаьцна-кх цара. Массара а цхьатерра цхьабосса. Имам Шемал ницкъаца гӀазот деш, шозза а тӀамца бусулба дин тӀелацийта вахча, гӀалгӀай шайн эскарца, шайн доьналлица дуьхьал тӀом беш, шозза имам Шемал юхатоьхна. ТӀамца тӀе ца лаьцна цара. Летта уьш. Амма Илсхан-Юьртара Хьаьжа вахча, шеца кӀеззиг муридийн тоба а йолуш, шен ваша Мовсар уллехь а волуш, Илсхан-Юьртара Хьаьжа цига вахча, цо бина хила болуш болу хьехам, цо дина хила долуш долу хьехар тӀе а лаьцна, Делан пурбанца и дерриге а къам иймане баьхкина. Иза эвлаяъ хилар билгалонех уггаре хьалхара йолуш йолу билгало ю. ТӀом сацо гӀиртина иза, хӀунда аьлча вай Нохчийчохь имам Шемал коьртехь а волуш, ткъех шарахь сов тӀом беш, вай тегарий, божарий кхачош хилла, бисина зударий дукха хилла, бобераш дукха хилла. ТӀаккха вай адам, вай къам хӀаллакьхуьлуш хилла. Къам хӀаллак ца хилийта, адам хӀаллак ца хилийта, Илсхан-Юьртара Хьаьжа тӀом сацабе бохуш хилла. ТӀом ма бе, тӀом сацабе. Къам кхачош ду, къам хӀаллакьхуьлуш ду. Дагестанехь болчара эккха а вина, тӀе а ца лаьцна, имам Шемал сехьаваьлла, нохчаша тӀе а лаьцна, шайн имам ву хӀара аьлла, вай хьан веача хатаб а тӀелоцу, иштта тӀелаьцна хир ву-кх имам Шемал, хьан тӀе а лаьцна, тӀом болийна вай, цо бох бохург бакъ хеташ, тӀом болийна, ткъех шарахь сов вай нохчийн къам а, божарий, яхь йолу кӀентий, доьналла долу кӀентий тӀемаш беш вахьа эгна. Цо дуьйцург цхьаъ ду моьттуш. Юха ша ши куьг хьала а айина, йийсар а хилла, церан кара а вахана. Вай бакъдерг, вай дӀаяхана хила йолуш йолу заман, вай бакъдерг, хилларг, лелларг, ма-дарра вайна хаа деза иза, ма-дарра вайна довза деза, ма-дарра и бакъдерг вай кегийрхошна, вай чохь болчарна дӀакхачо деза. Цу хенахь Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къинхетам бойла цунна, и тӀом сацо гӀерташ, шен къам лардан гӀерташ, шен къам цу тӀамах кӀелхьардаккха гӀерташ, бусулба дин хир дац бусулба нах ца хилча бохуш. Бусулба къам ца хилча, бусулба дин хир ма дац. Иштта шен къам, дин тӀарикъат лардан гӀерташ хьан вогӀуш хилла волуш волу Илсхан-Юьртара Хьаьжина меттанаш а деттий, цунна тӀехь доцург а дуьйций. ТӀаккха царский Ӏедалега и хьалоцуьйту. И хьалаьцча, Сибрех дӀавуьгу иза. Сибрех и дӀавуьгучу хенахь, ша вогӀуьйтур вац, тӀаккха цунна, цо хьоьгуш хилла болуш болу бала, тӀаккха аьлла, шайн устазана тӀаьхьа а хӀиттина, масийтта мурид дӀавахана. Цу муридашах ву вай хӀинца волу паччахь Рамзан-Хьаьжин виъолгӀа да Ильяс-Хьаьжа. И Ильяс Илсхан-Юьртара Хьаьжица цхьаьна махках ваьлла иза. Иштта ву Гихтара Коврнакъ, Йоккхачу АтагӀара ТӀелип, тӀаккха Ӏабдуссалам, Мовсар, цуьнан ваша. Уьш пхи-ялх стаг цуьнца цхьаьна махках ваьлла. Шайн доьзалш а Ӏадбитина цара, шайн гергара нах а Ӏадбитина цара, шайн мохк а Ӏадбитина цара, устаз бахьана долуш, и воккха вели эвлаяаца, Илсхан-Юьртара Хьаьжица махках бевлла-кх уьш. Шайн дерриге хӀума Ӏадда а дитина. Ойла еш, хӀинца ас шуьга хаттар до. Хьайн устаз бахьана долуш, хӀара бусулба дин, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана долуш, Дала бала а боссийна, и бала шена тӀе а лаьцна, устаз махках волчу хенахь, хьайн даьхний, хьайн доьзал, хьайн мохк битина, устазца цхьаьна махках вер варий хьо? Доккха хаттар ду иза. Ва хӀорангахь шен-шен терза ду, ийман терза, доьналлин терза. Оцу терзан тӀе а диллина хьайн доьналла, хьайн ийман ахь дуьстича, тӀаккха хӀоранна шен дегӀан мах шена дика хаьа. Шен дегӀаца долуш долу ийман мел ду, шена дика хаьа. Хьовсал шу, шен устазца цхьаьна шен даьхний, шен доьзал, шен мохк битина, Ильяс махках ваьлла-кх. ТӀаккха шен къам бахьана долуш, дог лозуш, шен къам кӀелхьардаккха гӀерташ, шен къомехь бусулба дин даржар дац те, тӀаккха шен къоман, шен къам яхь йолуш, ийман долуш, гӀиллакх долуш, тӀарикъатехь долуш, бакъонца хила долуш долу дин лелош хир дац те аьлла къахьегна хуьлу волуш волу Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле тойойла цунна. И махках воккхучу дийнахь цуьнца цхьаьна махках а ваьлла, цу Сибар махкахь Ильяс дӀа а кхелхина, Илсхан-Юьртара Хьаьжа шен куьйга лийча а вина, марчо а хьарчийна, цунна тӀехь уьстагӀ а бийна, сагӀа а даьккхина, иштта цигахь лаьттакера дӀахьулвина Ильяс. Бусулба дин бахьана долуш, шен къам бахьана долуш, шен устазца махках ваьлла ву. Иза яхана замангахь вай дайша, къаьсттина Илсхан-Юьртара Хьаьжин муридаш, вай дайша, тӀаккха баккхийчара дуьйцуш вахьдеана хила долуш долу, цӀена хила долуш долу хабар ду иза. ЦӀена хила долуш долу къамел ду иза. Цуьнан кӀант хилла Ӏабдул-Къедар, Ӏабдуссалам, Ильяс, шиъ кӀант хилла. Ӏабдул-Къедир, Кадыров фамили ю-кх, Ӏабдул-Къедир цӀарах вахьа йогӀуш фамили ю иза. Ӏабдул-Къедир Ӏелам стаг хилла, Ӏилма ша Ӏама а дина цу халчу замангахь, и Ӏилма дӀахьоьхуш, Ӏелам нах кхиийна цо. Ша дуьнен чохь йоккхуш хилла йолуш йолу заманна и Ӏилма дӀахьоьхуш, Ӏелам нах кхиийна-кх цо. Ӏилма бахьана долуш Масийтта шо зама Ӏедало лаца а лаьцна набахти чохь яьккхина цо. Бусулба дин, Ӏилма дӀахьехар бахьана долуш, наха меттанаш а биттина, чувоьллина, масийтта шо хан-зама яьккхина цо. Тахана вай Нохчийчохь бусулба дин хилар, бусулба дин Ӏелим нах хилар, Ӏабдул-Къедир санна хила болуш болу Ӏелим нах хилар бахьана долуш, цуьнан да Ильяс санна хила болуш болу къонахий хилар бахьана долуш, тахана кхечу къаьмнашкахь а, кхечу регионашкахь эр ду-кх вай, доцуш хила долуш долу бусулба дин ду-кх вай Нохчийчохь. ДӀагӀо и метте, черкешаш болчу дӀагӀо, я кхечанхьа гӀо, кхечанхьа гӀо. Дан ма дац цара. Дин бусулба бу бохуш бу уьш, бусулба дин лелош-м бац уьш. ТӀаккха лелош верг хир ву царна юкъахь, делахь вай санна кхузахь, хӀора куьпахь маьждиг, хӀора юьртахь маьждиг. Ӏабдул-Къедир кӀант мила ву? Ӏабдул-Хьамид ву. Ӏабдул-Хьамида хӀинца суна дага а догӀуш, сан 15 шо дара, Куршло-Эвла хьуьжарехь, дуьххьара тхан дедас куьг лаьцна, тхан нанас, тхан дедас хьуьжаре дӀавелара со деша, Куршло-Эвла хьуьжара. Тхан девашас вигина. Цу хенахь Ӏилма Ӏамо волавелла мутаӀелим вара со, Хожа-Ахьмад-Хьаьжин кӀант Леча, Дала декъала войла иза, дӀакхелхина волу. Цуьнца Хосуьрта доьлхий, цигахь буьйсанаш йохуш, цигахь Ӏаш, тӀаккха иштта тхайн мутаӀеламаш хиларе терра, самукъадолуш, вовшийн гергарлонаш лелош, чӀагӀдеш, цу хенахь сайн шина бӀаьргана гагуш, со теш волуш долу хӀума хӀун ду аьлча, Ӏабдул-Хьамид, Хожа-Ахьмад-Хьаьжи, Дала Ӏалашвойла Хожа-Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла Ӏабдул-Хьамид, царна, церан кӀетӀахь маьждиг дара, жамаӀат маьждиг. И хӀора пхиъ ламаз Ӏабдул-Хьамид цу маьждигехь деш вара. Дала декъала войла Леча, цара олуш, туц ма гуьйтур дац вайна, сиха вай ламазе даха деза, кечам белаш олий. Хан тӀе ма кхеччина. Ӏабдул-Хьамидца ма гуьйтур дац вайна, сиха-сиха довлалаш, довлалаш. ТӀаккха Хожа-Ахьмад-Хьаьжи, Хас-Мухьаммад-Хьаьжи, оцу куьпахь мел верг жамаӀат, пхиъ ламаз оцу маьждиг чохь деш вара. Къуръан доьшуш чекхдоккхуш вара иза. Ӏибадат дарехь тӀех чӀогӀа сутара вара иза, Къуръан дешарехь тӀех чӀогӀа сутара вара иза. Ӏелим стага, Ӏелим стага Ӏабдул-Къедир кӀант ша хиларе терра, Ӏелим стаго кхиийна доьзал бу иза. Вай и хӀунда дуьйцуш ду? До бухера дуьйна схьа, мичара ву те вайна тӀехӀоьттина хила волуш волу паччахь? Мичара ду те и беркат? Мичара ду те вайна тахана гуш хила долуш долу бусулба дин? Ахь шен дай ца бевзаш хила волуш волу стаг, и къонах ма вац. ХӀора къонахчунна хаа деза-кх шен вархӀа ден цӀе, ша мичара хьаваьлла, ша муьлхачу тайпана ву, ша муьлхачу тукхамах ву, ша муьлхачу цӀийнах ву, ша муьлхачу горах ву, ша хӀун ю хаа ма деза хӀора стагана. Ша мила ву хаа ма деза. Шен дай цӀе ларъян еза, шайн дай цӀе. Цхьана стагера вогӀу ма делла, хьан вархӀа ден неӀалт хилийла хьуна олий. ВархӀа дена неӀалт кхайкхадо-кх вай. Хьоьгара даьлла хила долуш долчу хӀуманна хьан де, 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 кхоалгӀа де, ворхӀалгӀа де бехк хӀун бу? ТӀаккха хьоьгара цхьа хӀума даьлча, хьан вархӀа дена неӀалт олуш хилча, хьайн вархӀа ден цӀе ларъян ца еза ахь? ТӀаккха хьан цӀе ларъяйта, хьайн доьзал ийман чохь кхио беза ахь, цунна доьзал ийман чохь кхиийта, бух бохьабилла беза ахь, ХӀунда аьлча хьайн ворхӀалгӀа кӀанта бахьана долуш хьуна и неӀалт ца кхача. Валеш, иштта лардан дезаш хӀума ма ду иза, хьо нохчи велахь, хьо бусулба велахь. Иштта бухера дуьйна дӀа вай паччахь бух муха хилла те? Аьлла, и бакъдерг вайна хаа деза иза, вай и дийца деза, вай и довзийта деза. И вай массерий декхар ду. ХӀунда аьлча вай массерий паччахь ву иза. Ӏабдул-Къедир кӀант Ӏабдул-Хьамид ву. Вайна дага а вогӀуш, вайна гагина, вай царна цхьаьна зуькарехь, зератехь хьирча а хьирчина, тӀаккха вайна гина ву-кх Ӏабдул-Хьамид. И санна Ӏибадат дарехь, хӀора ламаз, пхиъ ламаз, со теш ву-кх. 15 шо зама яра сан, и дуьххьара суна вевзачу хенахь. И хӀора ламаза шайна хьалха долуш хила долуш долу жамаӀат маьждигехь, ша муьлххачу юрта кхаьччахь, тӀаккха новкъа воьдуш-вогӀуш маьждигехь ламазаш деш. Иштта бусулба дин Ӏибадат дарехь тӀех чӀогӀа къахьегна Ӏабид ву Ӏабдул-Хьамид. Цуьнан кӀант ву Ахьмад-Хьаьжа. Ӏабдул-Хьамид кӀант ву Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла иза, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, бусулба дин Ӏамийна Ӏелам стаг вара иза. И хаа деза вайна. Уггаре хьалха нохчийн къоман муфти лаьттина, тӀаккха Курчалойн хьуьжарехь ректор хилла иза, цул тӀаьхьа имам лаьттина иза, цул тӀаьхьа иштта муфтиятехь наибул муфти хилла иза, юха муфти хилла иза. Бусулба дин Ӏама а дина, и бусулба дин дӀахьоьхуш, бусулба дин даржо гӀерташ къахьегна стаг ву Ахьмад-Хьаьжа. Цул тӀаьхьа дуьххьара тӀом баьлла, цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом баьлла, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш тӀамах хьалха доьлла вай. ХӀинца цунна цо арабаьккхина болуш болу некъ мичара бу те? ХӀун некъ бу те аьлла ахь ойла йича, до юьххье вай дахча, вай юьххье дахча, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къинхетам бойла цунна, шен къам лардеш, тӀом сацабе, тӀом ма бе бохуш. Цо арабаьккхина хила болуш болу некъ бу Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хьалаьцна хила болуш болу некъ. Шен къам лардан, шен къам тӀамах кӀелхьардаккха. Илсхан-Юьртара Хьаьжас аьлла хила долуш долу дешнаш: къам ца хилча, дин лело адам ца хилча, бусулба дин хир ма дац. Вай нохчийн къам хӀаллакьхуьлуш ма ду, имам Шемало 20 шарахь тӀемаш беш, вай божарий ма ца бисина, бисина зударий дукха бу, дисина бобераш дукха ду, тӀом сацо беза. ГӀиллакхаца, оьздангаллица, хазаллица, тӀаккха къинхетамаца бусулба дин довзуьйтуш, иштта и бусулба дин дӀакхачо деза вай кхечу къаьмнашна бохуш хила долу Илсхан-Юьртара Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна, арабаьккхина хила болуш болу некъ, и некъ бара-кх Ахьмад-Хьаьжас, тӀаккха шен къам лардан, хӀара тӀом сацо, бусулба дин даржо, бусулба дин хазаллица, исбаьхьаллица, тӀаккха кхечу къаьмнашка, кхечу динехь болчарна бусулба дин довзийта дӀаболийна хила болуш болу некъ. ХӀокху некъа тӀехь и дӀа а кхелхина, Дала цунна гӀазот къобалдойла. Цундела вайна хӀинца вайна, вай хила волуш волу паччахь бухехь дуьйна, Ильяс, хьегна хила долуш долу къа, цуьнан кӀант Ӏабдул-Къедир, бусулба дин даржош хьегна хила долуш долу къа, цуьнан кӀант Ӏабдул-Хьамид, цуьнан кӀант Ахьмад-Хьаьжа. Вай паччахь бух мичахь бу те? Мича тӀера хьавогӀуш ву те? ХӀун орамаш ду те цунна? Хаа деза кхин вайн массарна а. Вай нохчий делахь, вайна тӀехӀоьттина хила волуш волу паччахь мичара ву, хӀун орам болуш ву, дайшкахь дуьйна дӀа хӀун къахьегна. И вайна хууш хилча, и вайна синтем бу иза. ХӀан, хӀара-м хьанор болуш бу бакъонца некъ ала йиш йолуш, хӀара-м хьанор ду бакъонца дин, тӀаккха бакъдерг